Mi nòmber ta Tyrin Becker, Hospital semper t'ei. Ami a kuminsá na aña diesnuebe ochenta. Mi a kuminsá komo leerling, e tempu ei tabata leerling den opleiding. E opleiding tabata wòrdu duná na hospital mes, ke men nos tabata yama e tempu ei den in-service opleiding. Anto ya, e ora ei bo ta kuminsá pa A, A-opleiding. Dus ora mi a kaba A, e ora ei bo ta gediplomeerde, anto e ora mi a kuminsá traha ariba piso. Un par di aña despues mi a hasi mane dos otro vervolgopleiding. Dus mi a hasi spoedeisende hulp, anto ora mi a kaba ku spoedeisende hulp mi a hasi ICU opleiding tambe. Desde 2016 mi a kambia di functie, dus mi tabata ultimo mi a traha komo verpleegkundige riba ICU, anto 2016 mi a switch pa klachtenbemiddelaar pa hospital. Ya, desde comienzo pa awo mi a traha na diferente afdeling, ke mi bo a wak diferente ko e diversifidat. Bo tin hopi chèns, bo ta wak hopi ko, bo ta siña hopi kos ki den nan. I ya, awor aki e ultimo parti ta atendé ku e klientenan dirèkt. E e functie ta bisa bo ta klachtenbemiddelaar, dus bo ta deal ku hendenan ku no ta satisfecho ku e service òf e zorg òf esei, anto bo ta purba di wak Den kon bo por yuda nan pa nan haña antwoord ariba e preguntanan ku nan tini. Ora bo wak ku e hende ta sinti ku e ta skuchá. Hopi hende ora nan approach bo, nan ta bin kaba manera ku nan ta spera ku hospital ta defensivo òf hospital òf e trahadónan. Anto bra ta mi mi doel i mi ròl pa wak ku pa nan wak ku no, bo por keha, nos ta open i ku bo ta wòrdu bon tratá, no ku bo mester bin ku miedo òf bo no por entregá bo karta. Ke mi ròl tambe ta pa yuda nan pa skibi nan nan karta òf òf pone den kontakto ku e persona ku nan ke keha anto si ta nodig pa nan por sinta na mesa anto kombersá huntu. Dus pa bo wak ku ora e hende bai e ta satisfecho ku bo a yud'é den e proses. Hey, je bent uh, voor ons, voor heel veel mensen, ben je een, uh, iemand die wel gewoon een kritische blik heeft. En die er eigenlijk altijd is voor iedereen. En die graag luistert. Uh, ook graag ongevraagd luistert. En, maar daardoor weet je heel veel. En daardoor kan je heel veel mensen heel goed helpen. Ok, Terin tin un, un, un waarde inmenso pa mi, pakiko, pasobra Terin ta e aanspreekpunt ora pashènt tin problema, pero e tambe tin un aanspreekpunt ora e verpleegkundige tin, tin preguntanan i semper e tei. Nada ta dimas p'e i manera mi ta hasi un beroep riba dje, mi sa ku mi por konta riba dje. E m'a wòrdu yamá pa un reunion, anto bra, anto despues m'a wòrdu bisá dor di mene Vroegop manera pa siguié, anto ora e porta ta habri, bo ta wak manera bòshe hende pará huntu. Mi kabes tabata tin otro pensamentu, so m'a kabe bin di un zware gesprek. Tin hende lo a grita, lo a yora, i tin hende bo ta keda hevris manera What is this? No semper.